Bonjour et soyez les bienvenus, mes chers élèves de 4e année moyenne, dans une nouvelle leçon, page 132. Nous étudions les modes de conjugaison. J'observe et je lis. Biodiversité en Algérie. Selon les informations fournies par les spécialistes du Centre national de développement des ressources biologiques, l'Algérie est le pays du bassin méditerranéen où la situation de la biodiversité est l'une des plus préoccupantes. En effet, plus de 3606 espèces animales et végétales sont menacées d'extinction. Bien que le changement climatique soit l'une des causes les plus importantes de la dégradation de la biodiversité dans les pays méditerranéens, il faut dire que l'impact du facteur humain est très important. Kafia Ait Al-Wash El-Moujahid du 28 novembre 2016. النص باللغة العربية وفقا للمعلومات التي قدمها متخصصون من المركز الوطني لتنمية الموارد البيولوجية، فإن الجزائر هي الدولة الواقعة في حوض البحر الأبيض المتوسط، حيث يعد وضع التنوع البيولوجي من أكثر الأمور إثارة للقلق. في الواقع هناك أكثر من 3606 نوعاً من الحيوانات والنباتات المهددة بالانقراض. على الرغم من أن تغير المناخ هو أحد أهم أسباب تدهور التنوع البيولوجي في دول البحر الأبيض المتوسط، إلا أنه يجب القول أن تأثير العامل البشري مهم جداً. Les questions de compréhension. Pourquoi la situation de la biodiversité en Algérie est-elle préoccupante؟ يعني لماذا الوضع la biodiversité هو مقلق في الجزائر؟ عندنا الإجابة. نبداو من السؤال، نحذف كلمة pourquoi. عندنا pourquoi نستعملو car ولا يعني المهم وحدة اللي تدل على la cause. Alors, la situation de la biodiversité en Algérie est préoccupante car plus de 3606 espèces animales et végétales sont menacées d'extinction. D'extinction, synonyme تاعها disparition, يعني الانقراض. Deuxième question, à quel mode sont conjugués les verbes dans le texte? Indicatif, subjonctif, conditionnel ou impératif? Alors, les verbes dans le texte sont conjugués en mode indicatif et subjonctif. Exemple, je donne un exemple. L'indicatif, par exemple, le verbe est et aussi sont menacés. عندنا le subjonctif climatique, bien que le changement climatique soit هذا subjonctif. Troisième question, cite les modes de conjugaison absents dans le texte. Les deux modes de conjugaison absents dans le texte sont conditionnel et l'impératif. Je retiens, les modes indiquent la façon dont on envisage l'action. يعني les modes هما يخبرونا على كيفية وقوع الحدث. Par exemple, عندنا l'indicatif, l'homme pollue la planète. Là, c'est une action certaine, يعني en général. يعني على العموم الإنسان هو الذي يلوث البيئة. نستعملو كي تكون لاكسيون سيغتان، يعني اكيده نستعملو لانديكاتيف. كي نستعملو لو سوبجونكتيف وقتاش كي تكون لاكسيون انسيغتان، يعني ماناش متاكده، مش ثابته.
Je ne crois pas qu'il fasse attention à l'environnement. يعني لا أعتقد أنه سيولي اهتماما للبيئة. يعني فيها شك. هنا كاين شك. conditionnel. وقتاش نستعمل conditionnel كي تكون l'action incertaine ou imaginaire. يعني خيالي أو مشكوك فيه. Si on lui demandait, il planterait un arbre. كي نطلبوا منه يعني راح يغرس شجرة. هنا كاين ان دوت ماناش متأكدين. l'impératif في الأمر action conseiller ou ordonner. يعني عندما نعطي نصيحة أو نأمر الشخص نستعمل le mode impératif. كما هنا plante un arbre. اغرس شجرة. l'éclairage. Contrairement au mode personnel, يعني عكس les modes personnels, يعني اللي يتصرفوا مع les pronoms personnels, le verbe des modes impersonnels ne se conjugue pas. يعني الفعل تاع le mode impersonnel لا يتصرف مع الضمائر. Le mode infinitif, exemple راح نشوفوا مثال, planter des arbres. هنا l'infinitif يعني ما راحينش نصرفوها مع ضمائر كامل تبقى في l'infinitif. Le mode participe كيف économisons l'énergie tous les jours. Je peux dire que je suis un éco-citoyen. نشوفوا je vérifie أراقب المعلومات اللي استنتجناها ولا استخلصناها من الدرس. Le mode indicatif et le mode de la réalité. Oui, c'est vrai. قلنا شفنا في الجدول هذا قلنا les actions certaines ولا يعني en général نستعملوا لهم l'indicatif. Donc حاجة réelle حقيقة مأخوذة من la réalité نستعملوا دائما l'indicatif. Pour exprimer un doute للتعبير عن الشك on utilise le mode subjonctif. Oui, c'est vrai. كما شفنا هنا عندنا le subjonctif نستعملوا les actions incertaines. Troisième phrase, le mode infinitif est un mode personnel. هذه c'est faux. L'infinitif قلنا l'infinitif ولا le mode participe هذو ils sont impersonnels. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.